Yo, mía nɔvi Lucky Dube ye ma egblɔ be think about the children, eye be míabu tame tso ɖeviawo ŋuti elabena woawoe nye etsɔme na dukɔ ya. Eye míagayi dzi kple nyadzɔdzɔ nyatakaka bubu yi ke le Aŋlisigbe me agblɔ be MPs ignore Akufo-Addo's directive to party at Aqua Safari. Member of Parliament breaches COVID-19 protocol to party during a 3-day training on processing and proceeding of Parliament of new MPs held at Aqua Safari in Adan. In some photos published on the official Facebook page of the Parliament of Ghana, which has since been deleted, MPs from both sides of the house were seen on the dance floor, dancing their hearts out. One of the ways people bond with each other is through music and dance. After hard 2 days' work, new members of parliament took to the dance floor to release some stress. Caption to the photos read. Tɔɖia kɔmisoglo. Egblɔ nya ɖe va yi fia. Egblɔ be mía tsitsiawo yi ke taflatse taflatse míate abu tame ne mía ɖokui. Míate nye míaƒe ɖusi tso emia gbɔ. Nu yi ke wòle be míawɔ ahe ɖe xa tso mía nɔewo gbɔ ate ɖe xa na space mía nɔewo kple su be COVID-19 ya alo COVID-19 ƒe dɔlélea magale mí o. Wobe mía me mewɔa, míekpɔ mɔ ayi kuteƒe o, míekpɔ mɔ ayi ɖe dansi aɖeke o, party aɖeke o eye eƒuƒomewo katã míte ɖe xa tso wo gbɔ. Ke ɔ nye kuteƒe ya ame 35 ko neyi. Fifia ɖeviwo ke menye naneke o, woya no yi suku. Vɔa le sukua kaka nakpɔ ko ɖevi zinɔvi akpa ko ekɔ dzɔ. Wokplɔ nɔnɔewo, amewo ke yi avu le ge hã, wo hã wova yi kplɔ nɔnɔewo afima. Ko wo katã wolé wo nɔnɔewo. Vɔ ne dɔléla le ame aɖe ŋutsia, menyanya ge o. Wo katã aƒe bubu mee wotso hafi eva sukua. Ke nyadzɔdzɔ yi ke ƒo ta ɖe te afia, wogbɔgblɔm be míaƒe sewɔtakpekpemenɔlawo Meva leke sewɔtakpekpemenɔlawo, ame yiwo ke ewɔna sea hafi wodana asi ɖe edzi ye wòkplɔna mía dukɔmeviwo, amewo nye yewo. Yi ke dukplɔla gbɔgblɔm be party party gbenɔnɔmewo katã mi eɖɔ asi edzi gbɔ. Fifia fi wɔwɔe wogbɔ eda gbanyi azã gbɔ va dze abe anya ene ne woƒe bowo to wokɔ wò liƒoe. Wova nyitsɔ la ya le Aqua Safari le Adan tom afia. Afima ye ne míaƒe sewɔtakpɔmenɔlawo kpɔ ge. O, woɖu ɣe ale gbegbe. Ee, nuke dze be woawɔ kɔ. Wowɔe ye ne ekpɔ woƒe eƒuƒoƒo ɖe wo nɔewo ŋuti hã, ɖeko nàtsɔe be ke ee, aɖeke yi ke míeva nɔ anyi Eva yi abe tso 2015 mo yi ke ablɔɖe li na wo ɖe sia ɖe kaka va se ɖe 2020 alo 2019 mo ene. Ɖeko woŋlɔ be kura be nu ɖeke sedede ɖeke me etso dukplɔla gbɔ o ko agbenɔnɔ yɔ vɔ wogblɔna be ne elã gbegble ga eta gbɔe wògblẽna tsonɛ. Ne ame yiwo ke ekpe ɖe dukplɔla ŋuti wowɔ sea wɔm ekɔ dukplɔ dukɔ kplɔmee wo ŋutɔ nyea edada me sea dzi. Wobe mo gayi party o, party party mo mi kpɛn gbɔ, mi ɖo asi wo dzi vɔ. Gake wowo ya wo yiyim ye wo fotowo ho ɖem edada ɖe woƒe official Facebook page yi ke amewo kpɔkpɔm. Leke nèbuna be etsɔme ne dukɔ ya ava nɔ ne eɖe matsɔ le mi gbenɔnɔ ya edzi yim? Yo. Tɔgbi gã kɔmi soglo. Akpe. Ne wònye be enua nano yi ma la, ke dukɔa mea efu ɖe ge. Ye megblɔe do ŋgɔ hã nye be mía ame tsitsiwo hiã be míaɖe susu ale míawɔ hafi dɔlélea magakpa tsi ɖe mía dzi o. Wòƒo go ɖokui afi wòtsoɔ wòyi. Fifia mía ame yiwo ke wòhiã be míaɖe susu, míawo míeva susua ɖem o. Míekpɔtɔ ale wòhiã be míanɔ gbe ko míawo míenɔ yakatsɔ. Evɔ míawo mía amewo ŋutɔwoe esea wɔm ɖe mía amewo. Ele dua me ŋu be mègayi pati o, mègayi kuteƒe o, mègayi azaɖuƒe o, mègayi ɖe eŋu aɖeke ƒoƒe o. Miawu ame 25 o alo 33 o. Gake miawo ya miawo to miame yi wòsa hɔ̃ ɖe miawo mia ŋuɔ, miawo miekpɔtɔ he nu yi ma. Nye biabia yi ke mabia ɖokuinye wòhã yi na woe nye be, Dɔlélea ƒe nya gblɔm wole ɖe, ɖe meli o, ɖewo miablema? Ɖewo miablem? Esea wɔ na mi be miawo mi wo dzi, ye wo mewɔm o, miablem wolea? Nye biabia gbãtɔe ma. Ye vevelia ɖe, eye wowɔm nenema ɖe, he picture-wo ɖem dada ɖe Facebook wo ɖe, ne miawo miekpɔe ɖe, esea dem wole ɖe, miawo miedzi wɔ ga. Ɔ me yo sea de ɖe mia ŋu ɔ woe ma ŋma o. Ke miɔ miawo ɖe, ŋke wo be mi wɔ. Ne nye hame kpo ŋma, egba o. Ke fia be wo be be mi mi ga yi kuteƒe o, mi ga yi saɖoƒe, mi ga yi party o. Gake miaƒe MPs wo yo ke ese wɔn le parliament a, ɔ woe ma, ɔ yi party alo yi dance. Ke ŋke dzɔ nya ye me gblɔ be nya ye me kuteƒe yi ko. Elabe woawo me o seawo la, ewɔe ma se gblẽ. Nukate nya magblẽ se o? Megblɔ be ke ɖomahi míagblẽ mi miele be dɔlélea li. Ta nu yi ke wòhiã be nya mawɔ nya mawɔ ge. Ta agbe manɔ mo la nu kpɔ bɔ dzi. Eye wole afi ma wo dzila le wo si. Wo gbɔgbɔ ge ave woƒe familiwo gbɔ. Nu yi wova yi kpɔ tso afi ma, wokɔ ge vɛ na woƒe familiwo. Woma ge. Ɖeko le abe nàyi gbedzi aya sɔfa. Eye ne sɔfa ne va kpo dɔ ɖe wɔ, enu dze dzi no ne kpo ga. Ene gbɔ mo family ne kɔ ge vɛ na. Me kɔ ge vɛ na ame bubu aɖeke o ɖe. Ekɔ ge vɛ na wò family wo. Wò family wo hã mo wò nɔnɔewo yɔ ge, mo wò viwo yɔ ge mage na wò. Eyi ne koe na ɖe eye sugbɔ nye hã me do go. Eye me yi nye velia ɖe gbɔ. O, tɔnye ɖia ɖe gbɔ fia ko ga na. Eko ga ne danye, danye hã ko hɔe le na. Wo hã xo one cedi ye. Enu wònye ma mi míele. Eye wòyi nenema, eye wotsɔ fi ma gbɔ, wo, wogbɔgbɔ ge, wogava wo veliawo gbɔ. Wo velia ma na asi wò ta, exɔe. Neva dawo gbɔ, eva kple dawò, dawò xɔe. Ne yi fofowo gbɔ va yi na asie, ekplɔe, exɔe. Wo hã wododo ge nenema ke. Ta ne wokpɔ ʋɔdzi na woƒe nuwɔna yewo. Moganye esedela gblẽ se o. Eye wode se akɔ wo ŋutɔ hã ne wowɔ sea dzi, ne mía dumeviwo hã wòanye kpɔɖeŋu na mí, ne míawo hã míawɔ sea dzi, ne agbe nanɔ anyi míanɔ, ne dɔlélea magava kplɔ mí Ghana akɔ dzoe ava xo Ghana o. Akpe. Ne wokpɔ abɔ dzi kple susu be dɔlélea megava axo Ghana ɖi akɔ wo ɖokuitɔ ye ne míɔ mía aku agblẽ agbea ɖi ne dɔléle ya o. Nyateƒe wònye, nyateƒe wònye be wò ŋutɔwoe ese ya wɔm, eye míawo míe gbagba ɖesiaɖe dze be míawɔ ɖe edzi, gake eva wɔ be woƒe wɔnawoa gbeɖegbeɖea koe meva mía dzi dem o. Efo Wonder. Me tɔgbui. Amewo ke enye miaƒe sewɔtakpɔmenɔlawo wɔna sea na mía. Edze kɔtɔe be dukplɔla eɖe gbe ya vɔ, yi ke nye Egbeɖeɖe 33lia yi ke wòɖe nyitsɔ va yi, yi ke fia be eɖe gba vɔ hafi woto gbɔ ega wòke ya. Ekpɔ be nenye be ame gbɔlo fɔ tso du me aɖe ko nye ɖi mewo nya ya hege vevie eye ese ke li woakplɔe kplia, ke ɖo fia be míaƒe sewɔtakpekpemenɔlawo esea ke wɔm wolea, wo wokɔkɔ wu esea. Tɔgbi Jasper. Mele ka dzi. Enye nu ye dzɔ. Dukɔ ya me ɖe, míaƒe ŋgɔgbenɔlawo, nu yiwo wɔm wolea, ye wɔe be dukɔ ya me ŋgɔgbe yim na mí o. Wowɔ sea vɔ, wo ŋutɔ gatrɔ enuwo ke be womegawɔ o wɔwɔm. Le xe ma mea, ŋke dzɔdzɔm, ne ɖe woto dukɔ ya me fia, wogbɔgblɔ be dɔléle ya meli o. Susu ma ta woƒe nu yiwo wɔm wole, numee na be wogbɔgblɔ be dukɔ ya, dɔléle ma mele dukɔ me o. Miawɔe be mogaƒo ƒu ɖe teƒe o, miyi vɛ ƒuƒo ƒu ɖe teƒe. Ke fia be dɔ meli o ɖe, nu yi ke medze o, miewɔm. Nu yi ke medze o, miewɔm gbe sia gbe. Ke fia be edɔ meli o, eko mi miaflum ɖe enu. Ke ne wònye be edɔ ya li hafi mieŋma o, abe ale yi fonye agblɔe ene, wowɔ nenema ɖe, meyo dɔlélea kamee ma. Wokakam ɖe dukɔ me. Fi ma wowɔm lea, woazã wo ɖum. Nyitsɔ laa ya ko woku le area yiwo katã. Amewo teƒe motso vava. Woho wona asi ame aɖewo le afi ma wo dɔléle ma kɔ ge vɛ na mí ɖe. Míexɔ gea? He, Tɔgbui Jasper, míɖe kuku. E, ne wòanye be ese aɖe li wokɔ ku míaƒe ese nɔmeyila yawo alo ame yiwo ke le ŋgɔgbe na mí ɖe, míɖe kuku ne wokɔ ku nu yi wowɔa, menyo. Dukɔ ya ava yi to na mí. Akpe. Dukɔ ya ava yi to. Meɖo ŋku dzi be demokrasi enye nu yi ke wɔm míele le Ghana ya ye emía kplɔm. Democracy.